Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini adalah pembersihan mal yang selesai kita angkat dari angkat cetakan tadi. Jadi setelah profiter yang selesai dicetak diangkat dari mal tersebut harus kembali dibersihkan dari kotoran-kotoran atau ada bekas-bekas cat yang masih menempel, agar pencetakan berikutnya hasilnya akan lebih baik lagi. Mal baru ini Baru ini tidak ada yang lecet. tidak ada bro. Kalau lecet itu makanya kita orang jaga mali, maksudnya dia ada yang tarangga tuh. Jadi kalau akan tarangga akan bikin setengah mati itu di hasil mau keluar dari cetakan. Jadi kalau misalnya akan bagus begini, yang soalnya kita orang cungkel dia sedikit saya langsung tak keluar. Iya. Terangkat. Nah, sebenarnya itu kita orang kalau mau cerita kerja fiber ini, kalau seperti yang saya bilang seperti yang lalu-lalu tuh, minimal kerja begini kalau kita mau pikir tuh, artinya minimal itu menurut kita bos bilang pada waktu itu minimal sarjana. Sarjana. Iya sarjana, itu sarjana kan dia sarjana teknik. Tapi kalau kata orang sekarang ini yang perlu sarjana, yang penting kalau orang terjun, lihat itu orang kerja, terus kalau orang pikirkan betul cara kerjanya itu bagaimana. Nah, jangan katanya cuma datang kerja itu katanya cuma kerja, katanya sedang ambilkan pemanfaat. Jadi kalau katanya perhatikan baik-baik orang kerja, biar sarjana lah dia bisa kalah. Gitu ya. Karena sarjana belum tentu dia langsung terjun di sini praktek. Kayak teori saja. Nah, teori, tapi kalau di sini dia langsung praktek. Di situ kalau misalnya harus perhatikan, kamu tekuni pekerjaan itu akan jadi bekal untuk saya masuk ke depan. Kan begitu. Iya. Jadi itu sebenarnya kerja fiber ini sebenarnya modal besar ini. Cuman kalau kata orang tekuni, kalau sih tekuni ya begitu saja. Osin tahu bagaimana cara kerjanya, bikin apa ini, bikin aku model bagaimana ini, akan mau karing bagaimana ini. Ini bilang kerja ini barang ini gampang susah. Kalau saya tahu, katanya cuma lihat orang tak gampang, tapi kerjanya ya begitulah. Namanya juga gampang susah. Ada kan pun susah, ada kan pun gampang. Iya. Gitu, abang. Jadi ini mal baru ini hasilnya ini sangat memuaskan ya. Tidak ada yang lecet atau yang tempel-tempel, sangat mantap sekali. Hasil mal baru. Paling